fróðlegt hérna í morgun og skemmtilegt yfirlit og ég ætla svona að halda áfram að rúla þessum bolta. Stefanía fór hérna yfir svona hvað var búið að gera í gegnum tíðina, var þetta arfgerðargreiningar og fleira. Forsagan að því öllu sem er í gangi núna er nú kannski svona ákveðin bomba sem verður 2020 haustið með þessum fjöldariðu tilfella sem að koma þá og hérna ég held að hafi allar verið talað annað en riðu meðal bara ekki bara bænda heldur allra þetta í kjölfarið og menn hérna klóra sér í höstum með hvað var hægt að gera og það var ekki síður meðal okkar sem að koma að ræktunarstarfinu og hérna og eins og inn í fagræðu þá var hérna rætt hvað í ósköpunum getum við gert og verðum ekki bara að fara að leita erlendis að þessum arfgerðum til að koma þeim hérna inn en við myndum kannski ekki gera það öðruvísi heldur en þá að fullvissa okkur að við værum ekki með þessa vendandi arfgerð. Svo fáum við náttúrulega frábæran liðstyrk frá henni Karolínu sem að hefur nú verið betri en engin í að afla okkur upplýsinga. Við höfum nú til dæmis ekki hérna heyrta þessu 1037 eða þessum ítölskur rannsóknum sem að gáu líka von og síðan allar tengingarnar við þessa erlendu hérna vísindamenn sem að voru með glæsilegar kynningar hér í gær. Þannig að það fóru í gangarnar tvö svona rannsóknarverkefni sem að miðuða því að leita í stofnunum sem að við síðan bara sameinuðum og unnum saman sem sagt Keldur, RML og svo Karolína með sitt verkefni og síðan kemur átaksverkefni RML í svona massífum greiningum núna í vetur sem ég ætla nú svona mest að fjalla hér um og það er sem sagt hver er staðan á þessum arfgerða greiningum og hérna þetta er búið að vera mjög gaman að taka þátt í þessu því áhugin er gríðarlegur hjá bændum, viðtökur hafa verið náttúrulega frábærar fyrir þessu verkefni að greina og hérna og flutningur á hylkjum hér yfir landið, þetta er alveg sko bara búið að vera spennu þrungin tími að finna hérna að það er þessir að fara þangað og hinn er að fara þangað og Karolína er náttúrulega algjör sérfræðingur að hjálpa okkur að skipuleggja slíkt. Þetta hún væri mjög góð í að skipuleggja bankarán til dæmis ef að menn vera að spá í það. Þetta passar allt upp á mínútu. En það sem ég ætlaði að segja hérna er fyrst varðandi átaksverkefnið. Við vorum að gera okkur vonir svona sem sagt svona 15.000 kannski sýni í gegnum þetta verkefni til að byrja með og ég vil líka hérna nefna það að það var náttúrulega verið mikill stuðningur frá fagráði við þetta verkefni og ákveða að setja hérna allan þunga í þetta mál þannig að við fengum góðan kraft í þetta en það voru ekki bara 15.000 sýni heldur er 25.000 sýni sem er verið að taka núna í gegnum þetta verkefni einhver 18.000 voru niðurgreitt verulega mikið og hérna útdeilt á lægra verði og svo fengum við bara gott grunnverð í þetta hjá rannsóknastofu í Þýskalandi þannig að svo hafa menn tekið bara heilmikið umfram þannig að þessi 25.000 tilski þetta er allt farið út til bænda og þegar erum komin með niðurstöður fyrir 5.800 greiningar út úr þessu verkefni það eru 11.000 hylki sem eru annarkvort komin inn á skrifstofu hjá okkur eða eru út í Þýskalandi sérst eru og farveginum í greiningar og appelsinu gula kakkan er það sem bændur eru ennþá að taka en þetta er allt, þetta gengur alveg ótrúlega hratt og vel en aðeins svona varðandi sko leitina ef við erum að spá í hvað við erum að ná vel utanum að skanna landið því að hugmyndin með þessu sem við erum að gera núna er annars vegar víðtæk leit að sérst, vendandi og lítinæmum arfgerðum sem eru til rannsóknar og hins vegar að íta mönnum í gang með að rækta fyrir þessu af meiri krafti og gefa mönnum hann tækifæri á að kortleggja herðir. Aðeins til að gefa mynda því hvað hérna þetta er mikil fínkemping í gangi þá hérna tek ég hérna saman það sem er búið að panta í gegnum verkefnið þessi 25.000 hylki sem eru komin út og sönd komið inn
og þar sem búið að greina núna í gegnum þessi rannsóknarverkefni hérna síðustu misseri. Þannig að samanlagt þegar verður búið að greina allt sem í pípunum og þar sem búið að greina, þá þetta 30.000 hausar. Og efri línan það samkvæmt búfjártölum núna bara síðasta haust. Ásettar kindur, sauðfé, 381.000 í landinu eða 322. Þannig að við munum vera að greina núna svona 7,6% af fénu landinu. Þannig að bara þessi 29.000 það þetta ekki búið að greina allt en það verður greina. Og við svona horfum á þetta svolítið út frá varnarhólfunum af því að það eru svona ákveðnar einingar, það eru ákveðnar ræktunar einingar, varnarhólfin. Og hérna bara raðað hlutfarsleg þáttaka sett út frá fjölda kinda miðað við greiningar. Þá er búið að greina eða verður sett greint mest, eða hæðst hlutfall á ströndunum eða í Vestfjarðarhólfi eystra og í Tröllaskagahólfi. Það um 18% af fé í þeim hólfum. En að sjálfsögðu þetta ekki eitthvað sem sko hérna 18% á hverjum bæ, það eru sumum bæum þetta mikið og öðrum bæum lítið ekki neitt. En þarna stæðst hlutdeildin. Svo kemur Vatnsneshólfið og það reyndar inn í því heil riðhjörð sem að var arfgerðagrennd og svo Skagahólf og Húnahólf. Þetta eru hólfin þarna fyrir norðan, þar sem að riðan hefur verið yfirvofandi og hérna en eins og þið sjáuð, það er allstaðar þáttaka, þetta eru eiga öll hólfin. Þetta vanti bara Grímseyjarhólf inn í þetta og hérna vonandi sleppa þeir nú riðu. Þannig að þetta nú í rauninni býstna góð skönnun. Ef við skoðum þetta aðeins eftir hérna er alveg frábærlega skemmtileg glæra, það ekki? Það nóg að tölum, en þið hérna með í salnum kannski byrjið þarna með einn. Sko, það aðra... Já. Sko, aðra máli að horfa hérna á næstu línurnar. En sérst, efsta taflan það eru sérst hreinusvæðin. Ég með þau þarna fjögur. Reyndar norðausturhólfið blandað, það ekki allt opið. En þetta samt allt norðausturhólfið inn í þessu. Og þar mun sérst 9% af fénu verða greint í gegnum þessi verkefni sem hafa verið í gangi. Þessi svæði sem að kallast sýkt, það mest greint þar, eða 12%. Og það sem að kallast svo ósýkt svæði, það 4% þar. Og þetta kannski ekkit óeðlilegt sko að sé svona meiri áhugi og meiri pressa annars vegar þar sem að riðan vágestur og yfirvofandi og hins vegar nauðsynlegt og frábært að hérna sölusvæðin koma sterk inn í þetta og sérstaklega hafa þeir hérna staðið sér vel á ströndunum koma inn að miklum þunga í þetta. En að sjálfsögðu mjög mikilvægt í þessu skönnun að við náum sko öllu landinu því að við veitum ekkert hvar nálin leynist í þessum heystakk. Og þá aðeins varðandi það niðurstöður sem eru komnar úr arfgerðagreiningum. Að það sérst búið að greina, annars vegar ég með inn í þessu gögnum sem ég að fara yfir hér, úr þessum rannsóknarverkefnum fyrir einhver tæp 4.000 sýni og svo ég komin með niðurstöður 6.000 sýni úr átaksverkefninu. Og fyrsta spurning, hversu algengir eru gripir sem bera með svona arfgerðir, samkvæmt þessum 10.000? Þá hérna, og við erum sérst að skoða þessi sex sæti og ég ekki eða tími að útskýra þau, það aðrir búin að gera það betur. En í allafa þessum 10.000 sýnum sem búið að taka, þá ótrúlega hátt hlutfall af hérna þessari lítið næmi arfgerð eða H154 og hér tel ég sko bara gripina sem eru ég ekki að telja samsætunar, þannig að ég bara að telja gripina sem að þetta er þess að samsett hvort, ég ger ekki greina mér hvort þeir séu arfblendin eða hreinir. Þetta eru bara fjöldi gripa
við erum með í þessu tölum 15.000 af fénu verðist vera með lítið næmu arðgerðina. Áhættu arðgerðin er sem betur verið mun minni 6,9% eins og staðan lítur út núna. Af öðrum breytilegum þá náttúrulega hafið nú frétt að hverju skrefi sem eru tekið varðandi 1037 RR það alltaf bara örfáu gripir en þetta N138 sem hefur nú verið tengt við hendir og virki vel þar það býsna algengt næstu bara jafn algengt og lítið nefn aðgerðin en 751 er frekar fágætt sko. Það 1,5% af gripunum sem hafa verið með það og í litlu töflun eru hlutfalli yfir sko afhreina gripi við sjáum til dæmis eins og með lítinæmi arðgerðina H154 1,3% gripa eru afhreinir fyrir þeirri arðgerð og af því að réttilega voru hérna var harpa að nefna á þann að það hefur lítið framboð af rútum með þessar arðgerðir á stöðunum og það hefur nú verið að stóru hluta vegna þess að við höfum ekki haft upplýsingar hvar þeir væru eða núna erum við náttúrulega allt annar stöðu með að finna fé með mismunandi arðgerðir því að þessar greiningar hafa ekki verið svona almennar aðeins hvernig áhættu arðgerðin er að dreifast þetta eru sérst í þessu gögnum 670 gripir sem eru með áhættu arðgerðina það eru 23 arðhreinir og hérna tek ég sérst hólfin sem er búið að greina meir en 100 sín í og 100 er svo sem lítið en hérna þannig að auðvitað á þetta eftir að breytast eftir sem kemur en meira gögnum í þetta en við sjáum að það dalti mikið þetta í Vestfjarðarhólfi vestra sérst hérna Ísafirði og þar í kring sýslunum og í norðausturhólfinu en lítið á ströndunum Vestfjarðarhólfi eystra það bara 3,7% þar og hérna þannig að það svona ákveðin til dæmis munur á þessum sölusvæðum hérna norðausturhólfi og Vestfjarðarhólfi ef við skoðum hérna lítinæmi arðgerðina og þetta bara sami háttur á þetta eru sérst, í þeim hólum sem við búið að skoða 100 fleiri gripi og ég held að þetta sé nú aðal ein hjörð þarna í dölunum sem maður lendir þarna er þetta ekki mestur á þér Eyjólfur en Skagahólfið það til dæmis það sem meitir af allolt er og margir af þessum bæjum í Skagafirði og að því að Sigurborg var að spyrja hérna áðan hvort það eru fleiri hefðu verið að þessar vegferð eins og þau það er þá helst að hafa verið bú þarna fyrir norðan í Skagafirði nokkur sem að hafa verið að arðgerðagreina alllengi en það er ekki hægt að segja að neinn hafi tekið þetta sko algjörlega eins og þau gerðu í Vallholti með þvílíkum krafti en það er helst þar sem að við hefum verið með svona auka upplýsingar niðurstöður og það er svo sem svæði sem við heldur ekki þannig að í hrúta á stöð þannig að það kemur ekki óvart að Skagahólfið sé öflugt í þessu strandirnar koma áfram vel út það er 16% þar og búið að greina 15. sýni þannig að það gefur nú býsna sterka mynd af í hvernig staðin er þannig kollutafínu þar og Tröllaskagahólfið það er þó með 12% það hefur líka verið áhugið þarna sérst austan vatna í þessu aðeins og hérna skila sér held ég inn í þetta en það til dæmis ekkert mjög mikið þetta til dæmis í Suðurfjarðarhólfi fyrir austan og hérna já varðandi 751 sú arðgerð við finnum hann á 45 búum hún er fágætt og er yfirleitt bara örfáu gripir það er eitt bú í Vatnsneshólfi sem að á megnið þessum gripum sem eru þar þannig að það gefur kannski aðeins skakka mynd að vera með það inni áfram koma strandirnar vel út það eru 23 kindur þar og þetta hefur þá verið heldur svona
algengara kannski í kollatafénu að finna þetta. Lítið að frétta hérna fyrir norðan og varðandi sko norðausturhólfið og öræfahólfið höfum við ekki upplýsingar um Snæfellshólfið ennþá. En í hérna gömlu rannsókninni þá kom nú fram að þetta var nú á Hjarðarfelli til dæmis og þaðan hefur þetta komið talsvert. Við rekjum þetta í nokkra hrúta í dag sem hafa verið á stöðunum. Máur er svona aðal dreifarinn og það er búið að hérna búið að endurgreina hann. Já, geta þess að Matís hefur farið sérst, yfir gömlu greiningarnar. Þau bæði eru búin að fara yfir allar raðgreiningar sem þau gerðu fram til ég ætla að hafa ekki verið 2004 sem að þau voru að raðgreina og þau eru sérst, búin að endurskoða það til að gá hvort það hafi farið framhjáð með eitthvað af ARR eða 1037 og svo eru þau búin að greina alveg fullt af rútum sem að voru bara með tvö sæti og það er til þess að greina þetta í mávi að hann er með 751 og við rekjum mikið í kollatafénu í Miðdalsgröf hún Bolla, móðir hans Bolla hefur greinilega verið með þetta já, Bolla það er bolludagurinn uppáhaldsdagurinn þar hút frá hesti, þetta greindist í honum á sínu tíma, þannig að ef að menn eiga fé út af húni eða rækta út frá honum þá er líklegt að geta fundið þetta varðandi N138 þá er það bara mjög dreift það er víða 135 búum af þessum 197 og hérna er listi yfir sæðingastöðarhúta sem hafa borðið þetta og þeir eru allmargir 1037 það er náttúrulega hérna það sem er mikil spenna í kringum það er nú búin að finna þetta sérst á þrem bæjum sem hefur örugglega ekki farið framhjá neinum þetta eru sérst 17 gripir við höfum svo sem ekki geta rakið þannig hvað þetta kemur og væntanlega er þetta bara einhver gömul kyn en sameiginlegir forfeður þau hafa hjálpað mér að rekja þetta og hún hérna Þórdís Þórarinsdóttir sem er að rekna kynbótamati fyrir okkur núna hefur rakið þetta sérst út frá ætterni að sameiginlegar ættfeður allra þessa gripa eru lækur frá lækjarúsum, svaðir frá hesti og fleiri sæðingastöðar hrútar en ég á samt ekki vona að þeir hafi verið að dreifa þessu þó þeir tengi þessi og enda var nú lækur sko bara með áhættu algjörðina þannig að hann var nú kannski ekki hérna rétt að vera að heiðra hann mikið hér í þessu samhengi sko, í þessu samhengi en náttúrulega gríðalegur ættfaðir Nú fyrsti 1037 hrúturinn austri er þarna ásamt dæturum og systurum og móðir og fleiru og hérna og frábært að finna svona öflugan hrút með þessa arfgerð en vonandi mun staðsetningin ekki sko hamla því að verði hægt að nýta hans framlag og erða efni. Þetta eru nýju gripirnir á Þernunesi sem voru að greinast núna, þannig að þetta eru alls 14 kindur þar með ARR. Þannig að fyrir þá sem eru í hindaliðinu þá er að fjölga, en ég ætla nú ekki að fara að taka hennar pólitíska afstöðu í því. Og þetta var náttúrulega Happafengurinn, hann Geimsteinn. Hann gæti átt um 60 afkvæmi vor þannig að út úr því gætu komið 15 ARR hrútar og þessir hrútar þyrftu náttúrulega komast í notkun varðandi ættir og honum þá sko sameiginlegir forfeður allra þessa kinda á Þernunesi sem berið þetta eru til dæmis hrútar frá Melum en það er ekkert víst að þetta komið þaðan og kannski frekar ólíklegt með hvað erum að finna þetta lítið á ströndunum af því að Melafíð er náttúrulega mjög mikið framrækt af því og dreift landið. Þessi fjallar frá Þernunesi, hann líklegur kandidat saminir alla þessa gripi og væntanlega er þetta þannig einhverju gömlu kynni. Varðandi framhaldið, einmynda, það er að útbúa ræktun og plan og það er verið að vinna því og búa að halda sko milljón fundi um hvað er hægt að gera
og menna ráða ráðum sínum framhaldið en það náttúrulega bara vantar svolítið að líkil upplýsingum til að gera kannski alveg hérna massíft ræktunarplan við þurfum að vita hvaðan við fáum aðgerðirnar hvort það komið frá fleiri stöðum og hvaða aðgerðir munu virka og hverjar við ætlum að nota en það sem að ég myndi leggja svona áherslu á núna og svona út úr því sem við höfum verið að ræða í okkar hópi hjá RML og út fyrir það að sjálfsögðu á að keyra bara sem hraðast á þetta á riðusvæðunum það að bændur náttúrulega keyra sem hraðast á þetta ná ARR gripunum sem hraðast inn og þá að fylla upp í það sem upp á vantar með öðrum rútum sem eru með þolnar aðgerðir og mér persónulega þetta ekkit óðurlegt og það væri sett sem skilirði í nýri reglugerð að menn ættu ekki að nota þar hlutlausa eða á öllu rúta en það kannski óþarlega strangt en allt í lagi það og þau sýndu náttúrulega vel fram á þetta hérna áðan Harpa og Björn að þetta er hérna mjög framkvæmanlegt að gera hjörðina eða breyta henni á stuttum tíma og hér aðal málið að vera fljótur að koma upp arfhreinum gripum og það hjálpar náttúrulega mikið ef menn eru núna búin að kortleggja hjörðirnar í því máli kynbótabúin eru mikilvæg líka þó að ég sé að leggja áherslu á þetta og hérna því að þau þurfa að framleiða fyrir okkur gripi á sæðingastöðarnar við erum ákveðin markmið varðandi val á hrútum inn á stöðarnar núna í haust nánar en það síðar og hérna og lambhrútar ásettir síðasta haust í landinu eru 7710 síktum svæðum 2000 ef maður leikur sem er tölur ef við ætlum að greina allar hrútana þá er þetta svona 18 miljónir sem það myndi kosta með að við hérna það sem við erum að vinna með núna ýmis verkefni framundan til dæmis vinna varandi fjárvissi er í gangi og svo er hérna sko bara hugmynd svona sko ef að því að ég verð bara að segja eina mjög stuttarsögu að það hérna munaðir sko hálfsbreidd að ég færi til Grænlands í haust að taka þessi sýni og var búin að panta far og var að reyna leiðin út og þá bara kom hérna dýralæknir þar Egil Steingrímsson með aðra hugmynd um að hérna, hann myndi bara græja þetta í sláturhúsinu sýnin þar við heldum við síðan væri bara týnd það heyrðist ekki eitt þau sko í margar vikur og menn voru eiginlega farnir að afskrifa þetta þau kom ekki hérna fyrir sent í janúar en þá voru við búin að finna hrútin í Þernunesi en hugsið ykkur sko ef að við höfum greint hérna sýnin frá Grænlandi síðasta haust og séð veisluborðið sem þeir hafa af ARR og 1037 og öllu og ef við hefum ekki rambað á þennan hrút og þetta í Þernunesi sem er náttúrulega ákveðin tilviljun þó að þetta hafi nú verið hugsað val við varum að tala allt aðra hluti kannski hér í dag ég læt þetta duga, takk fyrir Ég er kannski voðalega ströng sko en það er erfitt að hérna þegar það sá sem að skipulegur dagskrána er svo einu sem fyrir fram við tíma en okkur hefur gengið vel þannig að við höfum smá tíma þangað til við erum kortir þangað til við höfum að fara í hádegishlé þannig að við höfum smá tíma fyrir fyrirspurnir og nú verðum við að vanda okkur vegna þess að ég er búin að vera að fá að tuga semtur það að ef fólk er að spyrja út í sal þá heyrist ekki og þá heyrist ekki á netinu og þess vegna vil ég byggja ykkur og þeir sem að ætla að vera með fyrirspurnir og það má náttúrulega kannski mikið til að Eyþórsa núna til að byrja með en líka til allra hinna sem eru búin að tala núna við náum því að standa upp og spyrja og ég get þá endurtekið spurninguna hérna í mikrofónin þannig að fólk heyri og þegar að fólk kemur og svarar þá kemur að hinga upp og talar í mikrofónin Viljið hjálpa mér að láta þetta ganga upp, þetta óskaplega leiðinlegt fyrir fólk sem að fylgjast með á netinu og það heyrir ekki spurningu og svo er fyrirlesarinn kannski einhvers staðar þarna hinum megin að svara og tala við salinn. Ég veit að manni finnst það eðlilegast en samsagt. Orðið laust, hver vill byrja með fyrirspurn? Nú, heyrðu hvað, það var bara að tegja þig. Já, við erum að nota tíman. Það hlýtur að vera einhver sem að hérna, gjör svo vel, Gunnar, statu upp fyrir gjöðu. Það varandi rannsóknina sem kynnt var í gær, sem
Ég veldi fyrir mér, hvað mörg ár í það við megum eiga von á svörum það? Þannig við getum farið að nota 1047 í sama tilgangi og ARR í reglum. Það spurt um 1037, sama, það sem enn verið að rannsaka hversu verndandi verði og það spurtu það hversu langt verði í það að fá niðurstöður þar um þannig að það væri tryggt að nota þá aðgerð. Hvað vill svara? Sorry, gjörðu svar. Ég ætla að vera eitthvað getur fyrst að svara að það eitthvað meira praktist, þetta svona kannski. Ég get svarað allavega í sambandi við það, þessa rannsókn, þessa Evrópu rannsók, sko. Þetta komið af stað þó að peningarnir séu ekki komnir í höfn. Af því að við erum með svo viljugt fólk þarna úti og það var til í að byrja. Þannig að það sem við ætlum að gera, við getum ekki náttúrulega lofað neinur músatilraunum fyrir eftir einhver ár, en við ætlum að gera svona það sem er kallað in vitro, ég veit ekki hvort þið voru að fylgjast með þessi gær, kallað þarna PMCA og það er eiginlega svona sýkingatilraun in vitro í tilraunaglasi og þá erum við búin að senda út sem sagt gömul sýni úr svona riðufé, vona það virki eitthvað af því allavega. Þarna er kostur að riðan er hargersmitefni að hún hefur vonandi geimst í mínus 20 hjá okkur og við vitum það, hún á að gera það. Þannig að en það sem á að gera er á að byrja af því núna í sumar að gera þetta í tilraunaglasi og erum að vera að undirbúa þá substratið þar sem smitefni er sett í ákveði tilraunaglas þar sem við erum með sem sagt heilbrigt efni eða svona mismunandi hvernig það framleitt annarkvort í bakteríum eða í bara frumum og þá þessi breytileiki sem við erum að skoða og núna varst þú að spyrja 1037 athuga þá hvort að smitefni okkar getur umbreytt og það bara vonum að það komi niðurstöður úr því í haust ef allt gengur óskum allavega það sem er verið að vinna í Frakklandi veit ekki alveg með hinna tilraunina sem er RT-quick sem er mjög sambærileg það gæti frestast þegar þau eru aðlega vinna með hreindýr núna. Takk fyrir. Fleiri? Upplýsingarnar orðan það miklar að menn viti ekki alveg hvað það eru að byrja. Gjörðu svo vel, þú byrjaði að standa upp. Fyrirgeð, er það rafblendna? Í gregnunni hjá Íþóri? Nei. Það er spurt það hvort að það sem eru með lítið næmi arfgerðina séu arfblendnar eða arfreinar? Sem er greindust með ríðu, já. Já, þær voru báðar arfblendnar. Það voru bara greindust sem sagt í hjörðum þá sem sagt sem eftir á. Það var ein hann frá urðum 2017, ég man eftir henni. Þá voru arfblendnar. Það var sem sagt þá bara þegar hjörðin var skemið. Það er ekkit arfreint. Einkennalausar. Ég er gjáðu saman því. Nó. Þessi kinn. Þá hef ég ekki það einhver sengar. Það var nú einkennalausar. Við skulum klára það í hotdeginu, en fleiri spurningar. Erum við farin að vera þreytt að bíða til pásunni? Við höfum alveg spurning, já, ekki stegu upp og gjör svar. Komdu bara hérna. Mér langar svona kannski Eyþór, ef að þú gætir aðeins farið nánar út í þetta, sko, nú höfið einhvert val með að hérna rækta. Hvernig sko stemningin fyrir því? Þú nefndir aðeins hvort að þetta setja þetta í reglugjörð að skilda menn til þess að rækta eitthvað X á okkunnum svæðum. Ég held að sé ekki rétt að leiðin sko að skilda menn til þess heldur reyna frekar fá menn til þess að gera þetta þetta sé þeirra ábati að rækta upp fé sem að ber verndandi arfgerðir því að leiðu oft fann að skilda eitthvað með valdboðið ofan þá þarf þetta að fara að fylgja því eftir og skilda menn að para saman þessa kjönd og hinna kjöndina en ég ætla að svona aðeins kannski ef þú getur útfært svona ykkar sýn á hvernig þið náið bændum í að vilja rækta.
Hjálfar, Einþór. Já, takk fyrir að gefa mér meira, meira tíma. Hérna, já sko, ég skil nú ekki alveg samt að þú skulum segja þetta því að það er, sérst, hugmyndin er það ekki að þessi banna að nota áhættargreinina. Jú, en það er að rækta. Já, allavega að flytta henni áfram og við tökum henni ekki inn á stöðar. Hlutlausaðgerðin, hún veitir virðist vera enga vend og ég er ekkert, sjálfum sér alveg viss hvort að ég að hérna að taka það alla leið en mér þætti það samt svo sem ekkit óeðlegt til dæmis ef að þú sér fyrir þér að sé sko 7 ára kvaðir það sem er mest hættan að það sé þá ekki bara kvöða menn sé ekki að nota áhættuaðgerð heldur líka að þeir sé ekki að nota hlutlausaðgerðina á þessum tíma. Já, ég er að meina sko að taka bara hlutlausu með áhættuaðgerðinni. Ég sá það bara þannig fyrir mér. Sko, það er allavega mikill áhugi fyrir þessu núna. Þannig ég vil bara spyrja á móti hvaða möguleika höfum við núna með að ná þessum hrútum inn á stöðarnar og að flytja þau frá þessum bæ. Það mun ekki standa á bændum að nota þessa gripi. Takk. Það kom annum spurning, sko, Sigurborg heldur áfram. Þetta er alveg svínvirka í okkur eitthvað. Nei, ég er nú bara að ljúga að við höfum aftur við samræmið þetta. Já, sko, það sem var ekki fyrir mér, það er að sko, hvernig er hægt að fá menn á jákvæðan hátt til þess að vilja rækta upp verndandi aðgerðir. Við getum bannað notkun á áhættu aðgerð og það er í dag, sko, er þannig. En að fara skildamenn í að rækta eitthvað ákveðið, það held ég að sé hann sér snúið. Því að þegar þú skildamenn til að gera eitthvað, þá þarf stjórnvald að knýja á að það sé gert, beita dagsektum eða bara fara með hrútin og bæin og láta hann para inn á þessar kindunar. Nei, ég segi svona, það er bara tvennt ólíkt að fara skildamenn til þess að gera eitthvað. Sko. En þú spurður hvaða möguleik er að koma þessum kindum eða hrútum sem að bera verndandi arfgerð inn í ræktun, inn á flytjar milli varnarhólu að flytja yfir varnarlínur. Það er hægt samkvæmt lögum að flytja á leyfilegt, að flytja gripi til kynbótastarfa yfir varnarlínu. Þannig það er ekkit sem að hindrar það. Það er möguleiki að reglugerðin, hérna við þurfum að skoða það aðeins nánar, en mér sýnist svo ekki vera. Að það ætti að vera innan lagarammans hægt fyrir matvælastofnun að heimila þennan flutning. Ef ekki bara að klappa. Er einhver með brennandi spurningu að gjöra svo vel? Ég er veldið þig mér. Þetta eru mjög fáar kindur í stofnunum sem finnast með aðra og tjónsvöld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 . Er einhver sjens á að rækta samhliða eða flytja inn til dæmis á fórsturvísar frá Grænlandi með þessar verndandi aðgerðir? Að þegar með svona fáar kindur til að byrja með, þá er rosalega erfitt að rækta það. Á þetta verði allt sama kindur. Það er spurt að út frá því hvað þetta eru fáar kindur sem hafa greinst með verndandi aðgerð og 1037, hvort að sé möguleiki samhliða að flytja inn til með fósturvísa frá Grænlandi úr gripum sem eru með þessa verndandi aðgerðir. Þannig að ég þóra alltaf þú að taka hann. Þetta er bara þetta við þeirra. Fyrir ekki að... Hvaða hlutfall getum við búist við að sé verndandi hjá okkur meðan við þetta? Já, það er spurt... Hvað við vitum mikið? Já, hvað við vitum mikið, hann spurt það hvað við getum áætlað að hvað sé mikið af þessu í heildinni út frá því sem við vitum núna. Gjörsvöld. Já,
Nei, nei, ég hef nú ekki, ekki hérna regna það út, sko, svo ég byrjaði á þér, Einar Kári, en hérna en það náttúrulega það sem menn hafa verið að gera núna og þeir sem hafa verið að taka, sko, svolítið hérna stóra bita núna í þessu, þeir hafa verið að tvískipta sína tökuna og við höfum verið að ráðleggja það, þannig að menn hafa getað síðan reknað út allavega hluta af stofnunum fyrir næsta skref í þessu og það var nú hérna glærun áðan en eins og með fjárvist það er náttúrulega lykil hlutverk að, að uppfæra hann þannig að hann geti nýst okkur í þessu og hérna ég hef nú lagt allt með tröst á Eyjólfi í þessu máli og hann er að hamast í hérna verktökum sem eru að vinna í þessu þannig að það ætti að hjálpa okkur varandi Grænland sko mér finnst það nú svolítið langsótt en þetta er samt ekkert út í hött að velta þessu fyrir sér en við, ég er svo sem ekkert búin að skoða það hvað það, ferli það væri að ná því en ég sé bara fyrir mér við keyrum á þetta inn á reyðusvæðanum og við hérna gefum eftir varandi skildakarakt þar og allt í lagi þó að þetta verði svolítið mikið sami gripur en þar en á hinum svæðanum þá mælum við með því að menn fari miklu hóflegra inn í þetta. Það er mikilvægt að fá einhver kynbótabú með og hérna að þau framleiði fyrir okkur sko toppgripi en alls ekki að það sé búið að gera allar kindur á Íslandi sko að geimstinni. Því að við þurfum svo að geta sótt aftur breytilegan hérna inn á þessu svæði þegar búið er að keyra á þetta. Þannig að það er þannig sem við sjáum þetta fyrir okkur núna en þá nættir að greina þetta allt betur.